Viru genau 30 Joer koum Pokémon eraus a fir dat ze feiere brénge mir iech dëst Joer de Projet TL Pokédex bäi a maachen an engems 150 Päck vum Kanto Set op. An haut am Pokédex d'Nummer 33, op Englesch Nidorino, op Däitsch Nidorino, op Franséisch Nidorino an op Japanesch Nidorino. An dës Kaart huet eng Valeur vu 4 Euro. Mir wënschen iech vill Spaass bäim Booster Opening! Mir hoffen de Projet gefält iech a bleift um Ball, wëll et geet nach oft genuch hei virun mat eisem TL Pokédex.